Horas marihita saluhna kamang inang. Horas. Lansia ni huriat taha KBP Baduk Timuron. Rudi sudi tahe. Na paihut-ihut sermon lansia di bagas tikion. Atik pe di bagas tabihi tanwaeng dang nagabe sudah tita marsaur do debata alani di bagas partikianon tapakke ma satokin marsaur do tuhatai alani martang yang nahohom mahita amin. Tapuji matu hatai marhite edde nomor 120 ayat sada dohot 2. Di bagasan guari debata ama anak doho toddi porbadia upukahami parsauran nabadia punguan lansia ni huriam HKBP Baduk Timur miam mahu Tuhan di tonga-tonga nami jala buka mapitu ni rohanami asatakasami manangi hokatam jala takasami Tuhan mangauhon di bagas ngulu nami sigano pari atik pe di bagas nami behami dak sudah kami marsaur dohot habadiomi Roma hotu tonga-tonga nami pakulingi mangulu nami Tuhan jalma pujian nami edde nami dohotang yang nami di bagas Yesus Kristus Tuhan nami amin. Hatani debata turpuk di partangnyangata lansia tikion imana tersurat di 2 Raja-Raja bid 24 ayat 42 144 tajahama marsikat soring dungi Roma sada halak sian bal salisa nama buan di halak ni debata kasagu-sagu patumonan 20 sagu-sagu sian eme sia cimun dohot itak sian dahanon na binolgang di bagasan hadak kadanganna dungi ninna si Elisa ma leom mai di situan natoropi asamangan nasida dungi ninna poso naima behama pangalonoku mangganupi 100 halak alai ninna si Elisa ma Saileon mai di situan natoropi, asamangan nasida, ay songon do hatani Jehovah, ikon mangan akajul mai, jala ikon adong do peteba.
Dungi di parade mai di jolo nasida, gabe mangan nasida, jaladong do peteba, khobar tu hatani Jahoba, ido sahatna, martua dua kanatu mangiho katani debata, jala nau peopsa. Amin. Marede hita sian bukuede nomor 452 ayat sada, dohot 2 hut parade rohata tu mangiho katani debata. Asini rohama di hamu dohot dame siat debata amai dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus dohot tod di porbadia. Amin. Hatani debata na mamakulingi ngolutta di bagasa tikion sian surani Apostel Paulus madapoton huria Filipi di bidu 2 ayat 5 sarudia sapusada laus tajahama marsorik-soring. Songon parrohaun ni Kristus Yesus ma parrohaun muna. Ati peru debata di ibana, dada songon na di dobu di rajuni rohana, tudus na itu debata. Di rumari do dirina jala di soluk korupani hatoban, gabe sumatu jolma do ibana, jala rumang jolma dapot di ibana. Di patutoro do dirina, naga tamoloi do ibana tai mamate, pola tu mate tersilang. Alanido di patipo debata ibana, jala di basa-basaho tu ibana goarna sumurung asa nasa goar. Asa sobat tu goar ni Yesus nasa ulu ni tot, na di banua gijangi dohot na di tano, nang na di turu ni tano. Jala asa nasa namar suara marhato poton, Yesus Kristus do Tuhan, bain hasangapon ni debata ama. Ido sahatna. Hamua kadamang dohot dainang, rodo tuhatta mamakulingi hita, secara khusus lansia ni huriata HKBP Baduk Timur. Totu di bagasan bocani roha, lungud dope rohatta, alana baru dope borhat sahala siat tongat-tongatta na say juk marsaur dohot tita. Ima opusikwin boru na 70. Gudanga kasingoton dia kapar saora si ganupari. Alai topu par borhat nai
Sudedo akan manada ibana tarsonggot. Ima partikian ni jolmai. Dang bui taboto manak sari-hari. Alanido lam dipaingot tuhat tahita songon halak na persea asa tokto kita marhato poto Tuhani atik pe di situasi nama cai maol nuaing sipata di bagasa biar hita di bagasan lomos niroha hita alai mulu Tuhani dongatta posma rohatta hamu amanami nanami ro disuhide hitana pungu di son molo saya tapai hutihu perdalanan ni ngulu taon hira sudiru hita madok lamborat nguluon sudiru hita makilalahon borat ni namasan wain rabu ido dohonota pengalaman baru do dihita. Nunga dileo debata partikian umur dihita nagajang. Nunga tabolus ragam ka era situasi namasa di tonga-tonga ningulutta di Portibion. Alai anggo sahalion tung macai mabiar do hita ala memang pengalaman baru don di tonga-tonga ni ngulutta. Susah do pakilalatan wain. Dang boy hita morok manang natu dia. Jala sabalikna mulu neng rope akka pinopar. Madapoto kita. Boy dotong di bagasa biar. Ai sotung maon mabuah pirus. Songon naniadu paniaka dongatta. Nong medebu tu bagasa parsahiton. Ala ditopot akayana konne bana. Gabiro sahiti. Alani dang marhasuang ngului. Si patahu masusa pikirat. Tabai suku-suku di bagasan rohatta alai laus hita donang mangalusi. Boha adun waing nama saon. Marukil do hitan waingon jalaboy do honotta dang bernasidung haka parukilota di tanon alani sare nama cerikot ikol lamar posniroha hita tutu hatai molo pemarukil hitan waingon jalaboy do honota adika do sidung nama saon dada holak kita hamu kamang dot inang na mengelu sudedo mengelu akayana kot tapi tong do marukil emang adu piha maolo do nang dia kaperkarijuanna. Tapakilalau do hiam kamang do taminang adonggo nagabi sega kaperkarijuanna bahkan PHK. Morwa kapacarianna. Dang lancar biusahana. Macap taida nama bain pojok roha nama bain marukil hita. Gok parukilon sainek talakahom manang natu dia alai terbatas lakat talani situasion. Dada hola parukilon nak alanya kanamasan waing. Alai boydo di baka sabir hita. Hinorhon ni kesehatan tanah terganggu. Jala ido natapai hutihut. Songon na pinatorang ni Apostel Paulus Tuhuria Filipi yang mengatakan bahwa hidup ini adalah bagian dari penderitaan. Marukil jolmai di Portibion.
Songon na tapakilalahon hido ihamu akamang do taminang. Au di suku kita, bohado pengalamanmu, mulai sia sorak ko tu portibio satu dik. Tutikion, boy do tadok, gok paru kilo do nguluku. Dang marna sidung paru kilon siang nguluku. Nahatsi doau, nasusa doau. Alai pada kenyataan na boy do tapakilalaho pasu-pasu do padonganian ni debata. Boy hita mangulu satu tikion. Yang walaupun ada yang mengatakan bahwa hidup ini adalah bagian dari penderitaan. Alai ido nalaos disosoi apostel Paulus. Asa takas ngulu niya kana persiai. Patutoruhon dirina, merendahkan diri. Bahasa pola saya mau didok iko patutoruhon diri. Patutoruhon diri, ido dalatta, marnida, hinabalkan ni holong irohani debata di ngulutta. Jala ido dalatta takas marnida, hina arga ni nguluttaon, songo basa-basa ni debata. Halak na patutoru diri, dak say jok bei membanding-bandingkan ngoluna tuna humaliang tu akan di pertibion da say jok do akajol mai patudos sodirina manang membandingkan ngoluna tu akan asing ngoluku nama nau susah binereng do halakan dengkad do sukses do akayana konna dengkad do lona. Molo say dopak portibiodo tabading-badik ko ngulutai. Boy do honot tadi bagasang nguluta dangadong bejol man humaci sianau. Hola paru kilo do huadopi. Buah saya songonok huadopi. Saya margati pasori ngakana masaon. Holan na haci nei mata bereng. Holan na susanai mata bereng. Alai maceta kasdo turpuk jami tau paingat tunguluta dang jolma na di pertibion bayano perbandingan taringot tunguluta tu dirita alai bohado hita memperbandingkan nguluta tu asini rohani debata dinaro Tuhan Yesus tu pertibion gabe jolma di seahot dirina gabe dosa ibana mate tarsilang ibana marlea ibana da holan asamalua do hita, da sa holan marsanga po hita, da ido dalan ni debata manogu hita, siya gabolisok mi dosai, siya nakahahulomo ni portibion. Jalaboy mata pakilalahon, molo taperbandikong nguluta, tu si taono ni Tuhani, dang dia do PHP natadu pion, dang dia do PHP paru kilo taon, martibakon, naniadopan ni Tuhan Yesus Kristus martibakon natinaon ni Tuhan tai jala alanido honot tama dang dia do hape nguluon martibakon hasangapon ni Tuhani laos alanido dipaingot jala disungguli ngulutta. Hidup ini memang harus benar-benar disyukuri sebagai anugerah dan pemberian Tuhan. Hidup ini harus disyukuri sebagai anugerah yang terbesar dari Tuhan. Molo taau hodo pakokopon ni Tuhatai di ngolutta lam margogo mahita ainung alam arga ngolutta di debata jala lehono ni debatado ngolu nalam dumenga di hita alanikum mangolu do hita di bagasat Tuhani bukti ni halak na manguhok kata ni debata bukti ni na mangauhon pakokopon ni Tuhani di tonga-tonga ni ngoluna ikol lam takas dari dah habengeton tung manang nasong dia pe borak ni pakilalana
tung manang nasongo dia pe akka hasusan nabi nulusna songon parrohau ni Kristus Yesus sema parrohau muna mangadupi hamua kamang do taminang ditogio trupukodo nang nguluta marhaserepon mulu boido ta argahon sileo ni debata balganai holong hirohani debata manugu-nugu nguluta balganai pasu-pasu ni debata nok tajalo soala ni gugut tai soala ni malot tai soala ni pikirat tai alai dileho ni tuhita ima bainota mamuji pasangapot tuhani jalekot takas do hita mensukuri i di bagas sapak kirimoni mahita madala tujolo jala posro hatta jalot tado ngulu nalam dumenggan jala iman ang mabuang ngulut tamar haserepon dia depanna ngulu namar serep niroha nunga patar hasangapon ni debata jala tarida doi di ngulum amang inang dileo diho gajang niumur dileo diho hagabeon dileo diho hasangapon dileo diho tiki mangulak kaulaon jala adong wa kana mamulus jabatan adong wa kana sukses do akan asing sudinai habal gaun ni debata nang taripar jala ragam pasu-pasu ni debata marhite ngulut taon nunga dipakilalaho kamu ya kamang do tamuinang alai songon na persea hita di debata aha maneneng do honotta marhite nama sai mulu tajalo akan tonggi tajalo akan nauli tajalo akan adenggan berproses dosa luhu nai dangadong nahot dangong na manok tong alai ko tudo hita majalo kenyataan ngulu manang nasongo dia pe na tabulus nueng dang dohonot tanang di pasopu di bata hita dohonot tama itikina sangapi do hita itikina mamorai do hita itikina gogoi do hita didongani debata alai nueng dangbe daw torus do padongan yon ni debata di tonga-tonga ni ngulutta jala tarajumi salu na isya debata doi alani naik pakiota pengalaman ni ngului lamar haserepon lamar toruk niroha dia depanna jala tarajumi jala tahapur sema molo dipatut debata gugutta molo dimampukan debata hita mamolus ragam yak kanaborat mamolus ragam yak kahasusan mamolus ragam yak kana sulit satu tikion tung manang nasongo dia pe borak ni namasa na tadupin waing monang do hita benon itu hatta hamua kamang do taminang nunga jamita na jut tabegi Filipi 2 ala jut didokon songon nyanyian Kristus asa songon parrohani Kristus Yesus parrohaota songon dia ma ngulunya kana porsea ngulunya kana marhabengeton ngulunya kana marhaserepon patuduhong nguluna nasuman tu Kristusi di tonga-tonga ni salu nai ikon lam marparsaura jolo jala marpos ni roha tu Tuhani do hita jalot tama tuppal nauli na denga sia debata taide do hamua kamando taminang dinanaing bongok tu hatta Yesus tu Jerusalem marsihudul di atas ni anak ni halode ina na patuduhon habengeton ni rohana haserepon ni rohana dinanaing majalo tuppal na arga ibana tuppal nauli bana nek songoni ngulutta manang nasa dia liling nai hita di Portibion manang nasa dia liling ngai partikia basa-basa hono ni debata tu hita alai ko tok-tok kita marpos ni roha tu Tuhani unang marungut-ungut unak kolsoan unak kolan nama ni hai alai taingok ma hinabalga ni holong ni roha ni debata di tonga-tonga ni ngulutta
taingok ma asini roha do panarion di bata di tonga-tonga ni ngulutta. Tapatutoru madirita gabi pangului tapasere marohatta. Hamua kamang do taminang di tonga-tonga ni ngul na songoni boido lam sukun rohatta sadia lilingai asa sidung nama saom. Boido suku-suku songoni. Dak tabo to manang nasa dia lilingai. Alai ko pos do rohatta. Na donganan ni debataru hita. Na urupan ni debataru hita. Sada di panghidu siak kita mua kamang do tamu inang. Tanggung jawab ta nama cebelga. Di tonga-tonga ni bagasmu manang di dia peho mian. Di igil debatado tangiang, di igil debatado parsi hohotommu. Dada hola manangyakon dirim, alay doho doho manangyakon akayanakommu, doho doho manangyakon akadongammu, doho doho manangyakon huria, manangyakon pamaretta. Ido tanggung jawab na belga di hita. Jale ido alus nama cetakas. Dak taboto manang nasari hari. Jala songon halak na pursia hita, songon halak nong madai basa-basa ni debata hita, boy do honota di bagasang nguluta. Nunga gudak ku jalo pasu-pasu siap Tuhani. Nunga sonang rohaku, manang nasari hari piau juon ni Tuhani. Alayunang manian, sahit nama sanuaing mangalapau. Boy do tarok soni. Alai guru di debatar salutna. Tapasahak ma ngulutta. Marsihohot tutuhani mahita. Marpakirimon tutuhani do hita. Danggabe moru hasangapotta. Mulo tapa tutoru diri tapaserep ngulutta di adupan di debatar. Lamar hamonanga do ngulutta. Diramoti tu hatta mahita manang di dia hita nuaing marsangat marebata di ngulutta amin martang yang mahita ali Tuhan debata manami marhite Yesus Kristus sangap do puji-puji ma pasatami tu adopamu dipakulingi hatam hami asa tok kami marhaserepon marbengek ni roha. Unak ko pangasahok kami gugunami, unak ko pangasahok kami pikiran nami. Unak ko pangasahok kami narong di hami. Nungaraga pujalo hami siap kabalagaom mo Tuhan. Aleneng pakyon nami lepas serepot diri nami. Si pata dojuk roha nami Tuhan daktar lakau kami manang natu dia alanya kenamasan waing. Lamarukil hami, alai posdo roha nami naramo tamu daging nang todi nami. Rabdoto mahami Tuhan mangalakahol lakanami. Pasu-pasu mangulu nami be. Akana tuo nami nong lansia. Jalaramoti salut akapinopara manang di dia petahe. Patok-tok porsion nami. Ubo kami tua dopamu sudia karuas ni huriam molo tungadong akana di bagasa persahiton. Na isolasi mandiri ramoti daging nang todina. Palua Tuhan. Marhamonangan mangulu nami. Ajari hama tok-tong madok maulihati pasahat tong ulu nami holat tu adopa munabadiai mangasaho Yesus Kristus Tuhan nami asiroham. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor 770. Poros na hoga no pori, litamo
Cocot rohani dalaleleni, tokinai pujianmu Tuhani. Rak mangiduhum mahita ditangiang na pinudahon itu hatta. Alia manana dari benua kijang, sai pelorbadia maguarmu, sai roma harajaunmu, sai saut Allah mendiroham di benua tengah songon dari benua kijang. Lehon matuhami sadarion haluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa di dongan nomor dosa Tuhami. Unang kami tugion tu pangujunan, padua mahami sian pangapo, ai horona puna harajaun, dohot hagogohon, roni asangapon saliling-lilingna. Amin. Asini rohani Tuhata Yesus Kristus holongi rohani debata ama. Parsauran itu di perbadia madongani mama sumasuam salut naulak nirrudi saliling-liling nga amin. Horas ma dihita salut nak kenangamang, tetap semangat, Tuhan memberkati kita. Horas. Horas.